Halo, sampèyan, Gus? Oh, jhâ' ghâbâtèr, Gus. Mon sampè' nomer 10 nèka kala è kampong ghulâ, saomorra sampèyan jhâ' parcajâ polè. Oh, èngghi, èngghi, Gus. Duh, dâ' emma, Cong. Mè' ta' dhân ghunong keppè'. Apa maksod kakè, tè? Mè' pas ngoca' dâ' iyâ? Duh, ghân bilâ kakè, Cong. Dhâddhi timsè sè mara 10 jiyâ. Mara 10 jiyâ ta' akarokon bân ghi' ta' dhâddhi. Jhânjhi sè èpamanès. Dâgâ mès-ngemmès. Kakè tao apa, tè? Mè' ta' la tèdung long-molong bilâ. Bilâ ollè bânnya' pas tèmbhâng. Bân polè kakè ghi' ta' kèng iri. Polana kakè sè neggu' nomer 11. Palèng tadâ' serangan pacar, yâ. Eh, kakè mè' cè' korang ajhâr, Cong. Berapa dia? Dâ' iyâ, Bun. Cora' ghutè rèya andi' panyakèt atè. Mangkana mè' ta' ngoca' dâ' iyâ. Jhâ' engko' nelpon bhâtang kaca abahas masalah pèlèyan. Kapan marè nelpon, respon ghutè rèya bhidhâ. Cora' dhâddhi salana. Kakè kèng sala maksod, Cong. Ambu jhâ' terros. Kakè, Cong, harus paham dâ' remma cara nyèkabbhi rèng towa. Bân kakè, tè, neng-enneng bhâi la towa, jhâ' caka ngurus odi'na orèng bân lakona orèng. Cong, tè, engko' kèng maènga'a. Arèya karo politik sè harus kalako kalabân taktik. Bânnè pasara' tanara' maburu ora'. Mayu, parghun satatangghâ'ân, jhâ' atokaran karna bhidhâ pèlèyan. Wis maso' ka roma, tè. Dâri kamma, Bun? Adâ' ghellâ' biyasa jhâlân. Saè nèka, Bun, sambi ghi-lènggiyân ka masyarakat. Lè, mon sanèka kalèbun. Karna sè koca' peduli ka masyarakat nèka ta' salalu berbentuk bansos, melainkan perhatian bân kebersamaan kadhi nèka, Bun. Duh, mè' la nemmo bhâi kakè, Lè', Bân. Kèng cora' cè' sibuk nyabâssaghi, Bun. Iyâ la biyasa mon neng attas. Ra'-para' rè morèya, Rin. Bânnè, Lè'. Ta' la biyasa silaturahim. Nyarè bhâlâ nyoprè bhâjjhrâ. Kadhi napa, Bun? Untuk pesta demokrasi sè bhâkal dâteng nèka. Mon untuk masalah jiyâ, Lè', mayu junjung tinggi solidaritas bân dukung secara profesional. Pèlè sè kemma sè èpèlèya tanpa bâ'-jubâ'aghi sè ta' èpèlèya. Toro' sè ètoro'a tanpa bâ'-jubâ'aghi sè ta' ètoro'a. Lè, enga' kadhâddhiyân ghi' bhuru, Lè'. Ghi' bhuru rèya engko' katemmon bân Nawawi salèng ajhâjhâ bân majhâdhi'in marghâ bhidhâ pèlèyan. Dâ' remma, Bun, ta' sampè' salèng terkem? Yâ enjâ', coma sè kaduwâ salèng tanaca', bân ko' èpateppa' tako' sampè' salèng gheppa'. Ta' rèng sanèka manabi Madhurâ, marghâ bhidhâ pèlèyan sampè' atokar saorèngan. Terros manabi sampèyan mèlè pasèra, Bun? Yâ, mon engko', Rin, tantona ta' kèra golput, pastèna andi' pèlèyan. Ta' iyâ, Lè', Bân? Èngghi, Bun. Ghi mon ghulâ pagghun ngèrènga ghuru, Bun. Manabi dhâbuna ghuru mèra, èngghi mèra. Manabi biru, èngghi biru. Maksodda kakè dâ' remma, Rin? Iyâ, mon mèra, atosan. Mon biru, èkeddhân. Iyâ, kakè. Parlo maènga' dâ' ca-kanca. Pemimpin terbaik sepanjang masa, Nabi Muhammad. Maka dâri dâ' jiyâ, nyarè pemimpin sakèrana berpegang teguh dâ' sifat utusan sè empa'. Siddiq, amanah, tabligh, fatonah. Mon kakè nyarè pemimpin kèng karna dhunnya, maka tonggu kaancorra. Dhâddhi mayu dâ' ca-kanca. Engko' matoro'a pilkada Sampang rèya jhâ' sampè' atokaran, sakanca'an, satarètanan, bân sabhâlâ'ân. Èngghi lerres, Bun. Mèlè pemimpin nèka harus cerdas untuk pilkada sè berkualitas. Sè partama, kita harus tao rekam jejja'an. Sè nomer duwâ', abâs visi misina bân program kerjana. Sè nomer tello', alabân sè anyama money politik. Bân sè terakhir, kita harus menghindari sè anyama hoax. Insya Allah, mon la sè empa' rè terpenuhi, kita rèya bhâkal ngaollèya pemimpin sè karismatik, demokratis, visioner, bân laèn samacemma. Mungkin dâri sabâgiyân kita bhidhâ pèlèyanna, tapè padâ kabbhi tojjhuwânna. Salam pilkada damai dan bersih. Ngèrèng suksessaghi Pilkada Sampang 2024. Jhâ' sampè' ta' nyoblos. Tettep akor salanjhângnga. Bhâreng mangkat bilik suara. Lu berjurdil, mari junjung bersama. Torè trètan lakè' binè' sadhâjâ. Èyatorè meriahaghi pilkada. Ingat jurdil, demokratis, kondusif demi masa depan.